Que usted a mí por dentro. Señor. No. Porque me un chiste de que un carneiro bravo, que unha currada a patrón, non? E do decía, chegaba un carneiro e el río, e el río. E dixo, joder, como morre todos agora, eres tú rico. Dixo, ai, e logo non te rías tú, que miña herencia cada un, dixo, canto te quedas tú carneiro? Era para rir tamén. Sí, é unha punta, home.